sob saide olode Adibasi tara honne, otit hoite tara mane tara iye bo ai, iye. Tara jidu jedak sat, bimanot geleyo tara mane iyan bebohar guri paron. Ei sohorot gele tara olode iyan olode Sanskrit, mane Hurolan. Hurolan de? Ei Hurolan. Ei modun hi ekkere khati? Ei khati modun. Rede? Oh. Tara ekkore, ei. Jidu jede hadi gore. Ei ini olode edo iye de. Edo lejo, memo kade? Edo hej. Ei edo hejo iye ai de. Hi goronde? Lej. Daru, daru lej. Iyan olode, iyan jodi tabit bangile mane rog bedi iya mane obor tobor no pore de ai ni. Oh, ubor no pore de, ubor no pore de. Kara kal jare ai. Tabis, tabis jare. Ei, tabis. Je hono kichu. Ode, ode. Hurol bukke uttun lodon. Hurol bukke, hurol bukke. 1500 thor ete. Ete 1500 thor, ubon. Tin bodol lotte ne bunoi? Hodo hodore? Mane 600 tenga oi, Bangla tenga de. Ei jaganot Rabone Sitare duri ani bani tuyegi, lugera yegi. Ei jaganan olode Mahiyangana Mahastup. Iyot oi Buddho Sri Lankat poile hujde gi bilinei bichej gora oi. Idu yokko unor ottachare ek somoy Lankat manuj otisto jeyonnoi, se lokke Buddho ene igunore dhormo sikke dinei di santo gojjegi. Tara bichej goron idu dole dale. Iyot ei gorano bidire Buddho dhatu selong ami. Bidire photo video guri no pare hine siyen dei no parlong. Namaṃ. Bhante namaṃ. Vandāmahaṃ. Vandāmihaṃ. Thūpavaraṃ. Thūpavaraṃ. Mahaggaṃ. Mahaggaṃ. Sadhu, sadhu. Te iyot olode Pali agede olode sainsu yasming dhatu. Ottole sainsu moi yasming ottole iyot sugodassa dhatu. Sugodassa ottole Bhogoban Buddhor dhatu ottole dharma. Nimmaya ranju sale Buddha rupang. Orthat olode nimmaya ranju sale Buddha rupang. Orthat olode iyot olode Buddha mane rup, ruppan mane soron guri ai iyot mane nirman oye. Suwande malini patte namang. Orthat suwande olode sugondo. Mane sugondo mane oye mane phul loi mane soron gurinei mui mane ibe bondona gorong. Bandemi mahang thupe barang maha gasang orthat olode bandena mayang orthat olode mui. Ei thupe orthat olode ei tegodabore mui salam gorongor gurinei mane. Bekkunore iya ak bhante dare bondona iya, ebong iya ama Rega babure iya nomoskar, bekkune nomoskar janangode. Te tumi hub punyoban, iyot olode Bhogoban Buddho jekke Buddho lab gocche, 3 bojor jogoto puron oye, sekkene olode ei jaganot jokko elakke tara mane manujo era hedagai de. Jokko ei iyan mane harahari bajiyon, maramari, ebong mane sini jodilota mane somadan guri nw patton. Tar pore ei elakat ikko olode Saman mane debi, Saman debi ai de. Tar pore mane Bhogoban Buddhore mane nimontron gocche de, nimontron gocche de mane ei punyo bhumiyanot mane ei jaganot iye ai, ei je maramari hanahani je iye gocchon tarare ekkana guri somadan guri de. Te ei se nimontroner harone Bhogoban Buddho mane ei jaganot icche ai de. Bhogoban Buddho ei jaganot iye ai. Ei sekke Bhogoban Buddho jadiyo solat Saman debi hotte more ekkana mane sriti ijebe, mane sriti ijebe more hiju di ja, dan mane iye sriti ijebe. Ei Bhogoban Buddho hi hocche, eittun mane sul ekkan ani ai, eittun mane sul ekkan sini ai, mane saman dibere mane iye gocche, dan gocche de ai. Ei se Buddho sulan mane Bhogoban Buddho porinirban agedi mane jeda bade thakke prothom mane se Sulamoni saittobo ei ibe olode sibe. Te ibe olode mane dongso oye, dongso oi tar pore Kristo purbo 300 bojor, iye mane 200 bojor agedi, poredi, tar pore Dutugemunu raja, Dutugemunu raja Sri Lanka jekke ekko Dutugemunu Buddhist mane raja elo. Ei se rajabo mane iben aro mane hi, iye, nirman guri dede aro nuo guri te mane Kristo purbo 200 bojor pore, iye, agedi ta ibe aro nuo guri mane nirman guri di. Ei jagan nang oyede hi Maihangane prothom mane Bhogoban Buddho iye, ei jaganot iye mane jokkonore mane domon gocche de ai de, jokkonore domon guri ai, jokkonore moitri darai mane iye domon gocche de ei jaganot. Te ei jaganot tumi ei paccho joto bekkun punyo bak. Te ubot ikko je bot gaj age, sibe olode oi Anuradhapuro iye dokkin sagabo, ota olode ekkore Buddho jiyot mane Buddho do lab gocche, mane se nadin olode ibe, ei bot gaccho ibe ai de. Ek ije nadin dora jebo de ai. Anuradhapurottun 32 saga mane iye nirman gocchon 1932 salot. Ei se 1900, noi, 1832 salot. 1832 salot sorkaro maddhome mane iye bad iye 32 jagat mane na 38an jagat mane iye rupon gocchon. Ei se iyet olode ikko saga olode Bodhi birikko bot gajo ikko saga olode ibe. Bimale susitale. Purijalayasap. Purijalayasap. Pahavakandara. Pahavakandara. Bhusita sundarang. Bhusita sundarang. Girinadivana. Girinadivana. Devatahi. Devatahi. Pujitang. Pujitang. Vanditang. Vande.